Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, o tondũ nĩnakũtavya tũkwĩtha tũikwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩno na mũmbunge wa Mwala. Nĩ kenda tũkavikie kũneenea maũndũ makonetye ũtongoi, maendeeo, silikalĩ ĩla ĩkũlika nthĩnĩ wa ũtongoi ĩtambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, na mũno mũno mũthenyanĩ wa ũnĩ, kĩndũ kĩla Kenyans maĩle kwĩthĩwa mai expect, na ĩndĩ mĩvango ĩla ĩnayo kwa andũ ma Mwala. Na ĩndĩ naũthokya tũkavikie kũtambania ĩmwe nginya mũthya wa kĩlungu kitũ. Ndiũkwĩa ethĩwa wĩna ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya, kana ũndũ ũkwenda kũmanya kuma kũla kwĩ mũtongoi witũ, na ũthi vau nthĩnĩ wa Facebook page itũ, enda kwa comments ũvike ũcomment vau, kana o nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, na ĩndĩ tũkwĩtha tũisũngĩa mokũlyo maku, ethĩwa mokũlyo, etha nĩ ũtũmani ũkwĩtha ũitũmana kũla kwĩ mheshimiwa witũ nũkũvikĩa na kũvika, nũndũ twĩ nake nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV. Mbĩte Veronica Syombua, nĩngwĩtĩka ndiũthokya nginya mũthya wa kĩlungu kitũ. Ti karibu mheshimiwa. Asante. Ndo. Mwala kwĩ kyaũ? Mwala nĩ kũseo. Na labda noso mwanya ũũ nĩkethye mwĩthukĩĩsya. Nyie nĩtawa Kawaya. Of course, nĩ ĩsyĩtwa ĩla mũtaa. Yo ĩsikie. Lakini masyĩtwa makwa full nĩ Engineer Vincent Musyoka Musau. Na Mwala nĩkyo kĩsio kyakwa kĩla nĩ represent. Nĩ mũmbunge yu kwa ĩvinda yĩĩ, nĩsakũiwe ĩvinda ya katatũ ta MP wa Mwala. Mwala nĩ kũseo. Twĩ athime. Yes. Amen. Ndũkwata ngethi sya mahasla kuma Ũkambanĩ. Nĩ classical example ya hustler, by the way. Story yakwa ya hustling nĩ need mũthenya mũima, kana show nima. Ve kĩlungu nĩkaa kĩtawa Ngũmbaũ Sitũ, tũnenganae story ya mũndũ. Yes. Na tũũka tĩke tũmanye journey yaku. Yeah, nĩ ndaasa mũno, kwoou nĩ a true definition ya hustler. Na nengĩ mahustler onthe vala konela mai. Maketheke vyũ na maimanya twĩ proud nũndũ wa mo. Especially at this particular time. Tũkwasya twĩna silikalĩ ya mahustler. Yeah. Maketheke me kĩla kona. And mea nĩ mũvea mainanĩ disappoint. Asante. Yo, ĩlembeta ya Ũkamba twĩ silikalĩnĩ kana twĩ nza silikalĩ? Twĩ silikalĩnĩ mũno vyũ. Twĩ silikalĩnĩ vyũ. Twĩ silikalĩnĩ. Of course, ĩla tũnaendie ũkũna kura, ta Akamba tũnaĩ o twĩka nesanga ngalĩkonĩ ya kũsupport mũsumbĩ ũla ũnalikile. Vanaĩ o mwanya wa kũmũnenga kura mbingaingĩ. Na lakini nĩngũ understand Akamba, nũndũ siasa ĩla ĩnakũnĩtwe ĩnaĩ nthũku. Ũkesa kwĩthĩa yani, andũ mainaĩ maona, mainaĩ mamanya kana Ruto no atw'ĩke mũsumbĩ. Yeah. In fact, Ruto ĩla ũnasumbĩkie, andũ aingĩ ona ũku nginya ũmũnthĩ andũ mayaĩkongwa asimũ maingũlya, "Namanyĩte ata?" Yani, how did I even know? Yeah. Kana Ruto akasumbĩka, lakini nĩwĩsĩ siasa nĩ masavu. Yeah. Na masavu asu na mekĩtwe kuma tene. Na walilyo even last elections, ila syaĩ sya mũsumbĩ ũla previous, naĩ among the very few ala maisye mũsumbĩ ũsu nĩwe ũkũkũsumbĩka. Yeah. Nũndũ siasa ti emotions, it is just about numbers. In fact, ona aingĩ ala wonaa mayasya mai support kũla meu support. Aingĩ maithaa mai support nũndũ nĩ meu believe kana asu meu support nĩ meusinda. Yeah. Methaa maimantha, methaa na atongoi aingĩ metie ivĩla syoo, lakini methaa mai protect ivĩla syoo. Lakini maikĩta, maithĩa mekenga mwene nthĩ nũndũ nĩmesĩ mathi direction ĩngĩ. Huenda makasya ivĩla syoo nũndũ meenda ũthi na wingĩ. Yeah. Lakini kwa ĩvinda yĩasa nyie ndiendaa ũthi na wingĩ mũno tu, nĩendaa ũthi na what is true, ũw'o vandũ va wingĩ. So, kũu nasya ona kaĩ tũnaĩ tũmũnenga kura mbingĩ zaidi, tũ appreciate kana nĩtũnamũnengie mbingĩ ona mbee wa ila twanengete Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nũndũ Ũkamba wanengie Uhuru Kenyatta 5%, tũimũsakũa 2013, na yuyu tũnaĩ na almost 30% ĩla ĩna support Ruto. Nĩnĩsĩ ve andũ me ĩkũlyo yu wayĩkũlya nĩ a very interesting question. Yeah. Nũndũ ve andũ mabelieveaa kana wĩ silikalĩnĩ nũndũ ngania wa ngania silikalĩnĩ. Yeah. Yani ve mũndũ ũta believe kana twĩ silikalĩnĩ, nũndũ Kawaya nũndũ Kawaya silikalĩnĩ. Yeah, yeah. Lakini nĩnenda twambie ĩthwa na confidence ya kana we can grow our young leaders, yeah, na bado ma succeed katika kwonywa andũ direction. Nũndũ after all, kĩla tũkwenda nĩ tũseũvye silikalĩ na ene nthĩ mone kũvikĩĩa kana silikalĩ ĩsu ĩseũviw'e nĩyamatetheesya. In fact, kwa mfano, kwa andũ makwa ma Mwala tu, for instance, nĩkwatya nĩmeona change kĩnene zaidi vyũ kwĩ any other person, onethwa twĩna mũsumbĩ Mũkamba, lakini methwa mena kamũsumbĩ ketawa Kawaya. Nũndũ ve ona kĩeleelo, na twĩna support ya Ruto kĩtumbo, tũna support ya tũneenanĩtye kana twĩna interest ya Akamba maitũ matetheke. Kwoou Mũkamba vala wĩ, twanzie na kĩsio kyakwa kĩla ngũ represent, na kwa Akamba aingĩ general, Ũkamba witũ wa Masakũ, Kitui na Makueni, methwa mesĩ ve Kawaya nthĩnĩ, ve Nimrod Mbai nthĩnĩ, no ithyĩ ayumbe ala elĩ tũnasakũiwe katika chama cha ruling party. In fact, Masakũ yonthe, no inyie mũyumbe ũla nasakũiwe katika chama cha UDA. Na katika Kitui twĩna Nimrod. Na twĩ ona angĩ maitũ ala meo katika nthĩnĩ wa mũvĩa ũsu wa silikalĩ ĩsu. Ta chairman witũ Mũthama, chairman wa party. Na also many other leaders, o ala tũnaĩ namo, amwe matana succeed. Ta Victor Munyaka na angĩ. So by far, twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, by a virtue ya kwĩthwa Kawaya me vau, maikethwa na wia wa kana nũndũ nganya wa nganya nde nthĩnĩ wa silikalĩ, kana maitetheka. In fact, nũndũ wa syĩndũ ilĩ, kya mbee nĩ kwĩthĩa kana tũilika, tayari nĩtwambĩte kũandĩka na syĩndũ ikonetye Akamba na kũtetheka kwa Akamba. Na across Ũkamba nesa w'onthe, twĩna blueprint, economic blueprint ya kũtetheesya Akamba. Ĩla nĩ lazima twĩthwa tũimũ hold accountable, wĩthĩe nĩtwa stick to that agenda. And then, of course, number two, nĩ kana mũsumbĩ ũla twĩ nake ena interest ya ũkwatania Kenya across board, na nĩmũkwona I reach out. Na some of the programs ila twaweta nĩ programs tũtonya kwasya Mũkamba no atiwe nza. Kwa mfano, twa establish Hustlers Fund, ndi ũndũ wasya yu Mũkamba nũtiwe nza, nũndũ Hustler Fund ĩthi across. Very soon nĩmũkwona twĩ establish also la mũvango tũnaweta wa NHIF. It is not going to be possible again ũkethĩa Kawaya ĩva silingi 500 ma NHIF, naku Veronica ũyĩva silingi 500. Nũndũ ũkwati witũ nĩ different, naĩle kũĩva mo kwĩwe. Na vaĩle ĩthĩwa Kawaya yĩva ũiti, mbesa sya ũiti sya NHIF, ũndũ ũmwe na Mama Mboga. Nĩ lazima tũtheesye mbesa syake wĩthĩa nĩ syathi nthĩ vyũ, na syakwa iyambatw'a, kenda wĩse kwĩthĩa nĩ vena fairness katika ũĩvi. Right now, mbesa ila syĩvawa sya NHIF, tũĩvaa ũndũ ũmwe na mũsumbĩ aĩvaa o silingi 500. We are just saying that no lazima twĩthwe na revolution katika area ya ũiti, universal healthcare. Na one of the ways nĩ kwamba generate funds. Number two, katika kugenerate funds, no lazima tu agree kana nĩ lazima kwĩthwa na fairness. Na ĩndĩ na tajiri ayeko vinya maskini. Yes. Twĩtha ithuĩ twĩ hustler. Kabisa. Yeah. Na ĩndĩ ve kĩndũ nĩthĩtwe ndiĩkũlya ta mũndũ, ta mwene nthĩ. Yo secret nĩ myaũ kana ũplaya cards syaku ata nthĩnĩ wa ũteti, kwĩthĩwa oyu ũsakũiwe ĩla ya katatũ kwĩthĩwa mũmbunge wa Mwala? Yu, nĩ very simple. Ĩthwa wĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a, ĩthwa wĩ mũtongoi ũte ũseleke, ĩthwa wĩ mũtongoi honest. Yani, make andũ maku ma understand wĩ o mũndũ. Ve yes na ve no. Ndũkakengane, ndũkawete syĩndũ ũtatonya. Yu ngaũnenga example, ngathi vandũ. Nĩ ũthi o vandũ na atongoi angĩ ona anene kũinye, na mũtongoi mũna akokĩla akathana kĩndũ vu, na ũngĩ ayathana, na ũngĩ ayathana. Makathana syĩndũ inene, savalĩ 10 mbee wa ila nathana. Lakini ũiw'a nawe, nathana o kĩndũ kĩnini na kĩishangĩlwa mo. Nĩkĩ? No nĩmesĩ kĩu kyakwa ĩ kyaw'o. Nĩmesĩ nyie ndineenae syĩndũ sya ite syaw'o. Nĩneenae kĩla kĩtonyeka na kĩla kĩtatonyeka ndi reason out na andũ. Nũndũ vai maana andũ aima ũyu ũmanenge ndeto sya ũvũngũ na ve ũũnĩ. So, one of the areas nĩ, katika leadership nĩ people must trust you. Ũbuild trust. Wĩse kwĩthĩa, ona kũilye ata, andũ nĩmesĩ mũndũ ũsu, wona, onetha no kĩndũ vauta maũnenga waema kwoselela. Nĩmekwona ta eka wĩ na uwezo, wĩtha woselela vata ũsu. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩ that level of honesty ĩkũtwaa tu point ya kwĩtha no ũtrustiwe. Then, number two nĩ kũ respect andũ. Vai syĩndũ ũtonya kwĩka andũ aingĩ matethĩka. Kwa mfano, nĩ represent andũ 300,000 katika kĩsio kya Mwala, or thereabout. Na ona nũmanya Yesũ Kristo ookie Na ena solutions sya kũkĩta ũweta na ikethĩwa. Yeah. Lakini andũ ma mwamba. So no lazima u understand ve the much that you can do as a leader. Yeah. Lakini ve kĩndũ, ve makosa mataumaĩ. Ve makosa ũtaweza kumya. Wamina kũmeka makosa asu, ũkathi namo to your grave. Yeah. Ĩkosa ya kũvũthya andũ. Yu kwa mfano ngoka nganenga andũ ma Mwala lami. Na ndinena na ndeto syĩna kĩvũthya kwa, of course, no alio age yakwa no wene nĩ o mũnini. Ve ndeto ndonya ũneena, ũkethĩa nĩsyathatia andũ mena o umri wĩ ĩũlũ wakwa. Ndeto ĩsu ndwĩ kĩndũ ĩvayo. Ona ũkamekĩa lami, ona ũkamenga kyaũ. Ndwĩsa kũĩva ndeto sya kĩvũthya. Yeah. So, in as much as whatever it is that you do, guiding principle nĩ control your mouth. Syĩndũ kĩla ikama mũnukanĩ waku, sitha nĩ ndeto syĩna, syĩkũkwonany'a ũtongoi. Mavinda angĩ nĩwethĩaa maybe audience yaku yĩna andũ me kĩvathũkany'o. Ve syana, ve andũ aima, ve kyaũ, ve andũ ma kĩla mũthemba. Na nũtonya kwona o mũndũ aneena ndeto ũkesa kwĩthĩa ve andũ aima mekwata mũnuka, nũndũ saa isu meũmeona syana syoo meũnengane ndaĩa, meo pastor woo maendaa kanisanĩ nake mailye o nake vau. So ĩsa kwĩthĩa yu ndeto isu ona yu wathi vandũ andũ makekalaa makwete nini, makrosĩte fingers, wĩ wa ũneena kĩndũ. Ũkese kũlecha. So, and ethwa nũlyaĩte many leaders are reckless. Yeah. So, ĩsu nĩ area ĩngĩ. Then, number three nĩ the responsibility ĩla ũnengetwe. Execute your responsibility with transparency, honesty. Walilya kwa ĩvinda yĩasa nĩwetetwe mũno katika Ũkamba witũ na also Kenya kwĩthwa among the best performing members of parliament. Katika maũndũ ma maendeeo, Ũkamba witũ, so many times nĩwetawa ta ninye ndongoetye Ũkambanĩ. Yeah. Na even one of the researches ila sya last year inekĩtwe, I was ranked number three in the country. Nĩkwĩthĩa again, vai haja ya ku accumulate forever. Atongoi me kathĩna kaa ka kwenda kũmbany'a wealth. Yeah. Angĩ mombanasya ũthwii, makombany'a, makombany'a, makesa ũkw'a maendee na kũmbany'a. Yeah. Matenesa ũkwata ĩvinda yao ya kũitũmĩa. Ya kũitũmĩa. Na itiwa iũkitanĩwa na andũ. Yeah. Yani, ĩanĩwa, ĩanĩwa tu. Na katika kwĩka syĩndũ syaku, ĩla ũkwĩka syĩndũ sya mwene nthĩ, exercise some high level of transparency na kwonany'a, kwony'a mwene nthĩ a participate. Ve kĩndũ kĩtawa public participation. Kwoou vaitonyeka ũkesa kwĩthĩa, kwa mfano, ketha nĩ ũtethyo ngũnengane masukulunĩ, ĩkekalaa nĩ ta secret. Nĩkyo wonaa, kwa mfano, ketha nĩna support syana 4,000 na syĩ ma university na colleges, then ni post kwa social media, yeah, ngamea, "These are your students, me sukulu ii, makwatie kĩna." Kenda ũketha wĩna mwanya wa kũkũna simũ. Yeah. Nĩandĩka nginya village, ũkakũlya kana kaĩ ka village ĩsu, kakwatie kĩla tũiwe. And wamina kwonany'a kana vai secret, then mwene nthĩ ndena any problem. In fact, I was surprised kana ĩvinda yĩĩ twĩ na siasa ii, andũ aingĩ ĩnabidia, vandũ nye nĩ struggle kũ campaign. Ala meĩtye ivĩla mambe kũweta ĩsyĩtwa yakwa kenda makwate mwanya mũseo wa kwĩthukĩĩw'a. Yeah. And it was a big blessing to me nũndũ nĩkwonany'a kana ene nthĩ nĩmekũ approve kĩla tũendee na kwĩka. O vamwe na kwananga miradi. Yes, tunakũnĩiwe wĩa mũthũku mũno, especially syĩw'ũ. Yeah. Nĩnĩyumĩtye kũnenga, na nenge no ngũ describe that kidogo as part of what I want to do. Nĩ miradi mbingĩ ĩla nĩkangĩte ya ũnenga andũ kĩw'ũ kũmatetheesya. Na tũthĩnĩkie mũno nũndũ tũnakilasya weekĩa muradi, ũkethĩa nũkũiwe, taps nĩsyanangiwe. Yu ta, you know, even a day before elections, ve muradi wa Mina Nthoni Ũtithinĩ. Namanengie kĩw'ũ vu, namekĩa solar. Na yu isola syeekĩwa, o atongoi amwe mesĩla vu nũndũ wa siasa. Maasya sola ii ona mwĩkĩiwe yĩsa ũthũkũmaa nĩsyo ũpuzi. Nao kumbe ũnĩ ũsu now'o yũthũkũmaa, nũndũ ũũ wĩa ũkaa ũthela ũnĩ ũsu. Yu syakũna weethĩa nĩwasa nĩwĩw'a nthoni, ũkaĩa andũ ata nũndũ anamĩie ithũkũma. Ithũkũma. Ikyo atũmwa imwana syathi syakũanga kĩla kĩndũ vu, syananga, kenda ĩtw'ĩke kinathũkũma. Yeah. Lakini weethĩa mayananga tayari nĩ late nũndũ mayananga o kĩw'ũ kĩtĩkie kyoneka. So, but fortunately, ene nthĩ mamanya. In fact, they almost had a demonstration mũthenya wa elections. In fact, nũndũ nĩtwekie mamanyie story ĩsu. Yes. So, kũndũ kũngĩ kwingĩ walya ta Kasolongo, in fact, even Kasolongo, nũndũ wa destructions isu, we have not even reach a point ya ũdeliver kĩw'ũ. Nũndũ vokie vakũwa mĩveleki mita 600. Wow. Yathi ĩkũangĩtwe, ndiĩsĩ mavia nako. Wajaribu kwĩkĩa, kũmwe nena bidii nĩkĩe ma watchman maũsunga, nĩvae na mbesa syakwa sya ngusu. Kũngĩ Kavumbu makuanga, ve computer ngwĩkĩa, na no ngũmĩelesya o kidogo baadaye, ya kũtetheesya andũ, nĩ revolution katika water sector, ya ũ make sure andũ makũthengewa nĩ kĩw'ũ. So, namĩkĩa ata ũmũnthĩ, na ũu nĩ ũsu moka makũa, ĩla makũie nooka, neekĩwa ĩngĩ, na so, ona ngalĩko sya kũndũ kũngĩ kwĩtwa Mũũsinĩ. Kwanza yu Mũũsinĩ twĩna thĩna mũnene mũno, nũndũ wĩkilyo weekĩa, na vau vena both politics and also andũ meenda kũbenefit kwa nzĩa ingĩ, ũkethĩa ve andũ mathooasya kĩw'ũ kwa mfano, na nĩmonie nĩkĩa kĩw'ũ kya mana, na yu meananga mĩveleki kenda kĩĩ kya mana kĩkamavikie nũndũ wa kĩĩ kyoo meũthoosya. So nĩna mĩvangĩlyo ĩtevũa ngũĩ. In fact, mũndũ ũla we wĩsilĩtye kana eendea na vandalism kana kwananga miradi, kana ayanange kenda athoosye kyake, ekomana na kĩndũ ũtaona nakyo, nũndũ nĩthwa nĩyumĩtye vyũ. Twĩmantha vala ũĩ, ona ethwa ĩthimani. Kenda wĩse kwĩthĩa yu vai mũradi wa mwene nthĩ twĩtĩkĩla wanangwe, na nĩthwa even na forums ngwĩthwa tũithi all the way nginya kwa ndongo ila sya community policing, tũkwatianĩa at that level. If it gets to the point ya kana nĩandĩke andũ makwa maũsũvĩa miradi, nũndũ miradi ĩla ngwenda kwĩka ĩna impact nene mũno. Yeah. Nĩ twĩthi that level, na mũndũ ũmwe akwatĩkana, akethwa aĩ example kwa ala angĩ, ũkesa ĩthĩa mũndũ ũsu nĩwĩsĩ, ũkesa ũtata kwananga mũveleki ũmwe, kethwa wĩna kamũlũnda kaku ĩkathi, kethwa wĩmine ĩvinda yaku, ũyĩvĩa syĩndũ ona ingĩ syakwĩtwe na andũ angĩ. So, isu no twĩsovika level. So, we have had challenges sya mũthemba ũsu, lakini kwa ĩvinda nĩtũendee ona kũmanage, na nĩtwĩkĩa structures, nũndũ tũya expect ya syĩndũ sya mũthemba ũsu syapen. Nũndũ itũnamanyie no syĩthĩwe yu, nĩtwĩkĩa mikakati ya kũensure kana ona amwe mookota ta syĩndũ sya mũthemba ũsu in future, kana iikethwa itonyeka kwĩthĩwa. Na ĩndĩ nũkwĩsa ũtũtavya mĩvango ĩla ĩnayo kwa andũ ma Mwala. Nĩtũnamba ũvika vau. Ũũ nĩ tiwo kiongozi waku ũkwĩthwa kĩthitũ na, kana mũsumbĩ mũsakũe ũkwĩthwa kĩthitũ kya kwambĩĩa wĩa. Kenyans maĩle kũ expect kyaũ nthĩnĩ wa speech yake ĩla nĩ ũneeni wa mbee amina kwĩthwa kĩthitũ? Ũũ nĩ ti mũthenya mũnene mũno kwitũ. Ndithie twĩ mbokanĩ. Ndithie. But nĩwĩsĩ the biggest winner nĩ Kenyans. Yeah. The biggest winner nĩ Kenyans. Walilya yu ta nyie Kawaya. Yes, silikalĩ nĩnalikile. Na nĩna a lot of influence. Ũmũnthĩ ta eka nĩngwenda nĩ change nĩtwĩko minister. Wona wa change. Yeah. Lakini yu ndiĩsilya ndikũlya andũ ma Mwala manenga mwanya. Manzakũa na ndimakũlĩtye, nambe ũyũ ũkwatya maũndũ angĩ, hapana. Again also, ndiona nĩ better responsibility ũnengetwe nĩ mwene nthĩ direct kwĩ appointed positions. Na also, nalilya future yakwa in politics. Na walilya nengĩ Akamba, atongoi aingĩ Ũkamba maendee makũĩte yu. Wĩsa kwĩthĩa nĩngwona nga behave nesa, no niĩ nĩsa ũtwĩka governor. Governor is not an issue actually. A governor, there is even a bigger future than being a governor. Yeah. A governor is not really an issue. An issue. In fact, one of the reasons ndanaethwa na interest no governor nĩ nĩneekũlasya nĩmina ũ governor nĩ ũthi va? Ĩ, nũndũ atongoi angĩ me mĩtũkĩ. Nakwa nasya, ketha wĩ mũvea, amba ũnengane sacrament ĩvinda ũtwĩka bishop ĩkavika. Ĩkavika. Ĩ, nũkwona bishops, kana in the name of governors, mũndũ atwĩka governor, na amina ũtwĩka governor. Ũisanĩw'a ethi va vala vangĩ next. Na nĩkyo wonie governors mbingĩ natwĩkie ma governors, na yu issue. Amwe meenda ũtwĩka ma MP, angĩ mayũkũvalũkĩla kũũ nthĩ. Ĩsa ĩthĩa nĩ ta aivo. So, nĩendaa, one, tomorrow, biggest winner nĩ mũsumbĩ. Na again, number two, ti kĩsiko kĩnene kwa Kawaya. It's actually, nĩ sana sana kwa mwene nthĩ. Na kĩla tũkũ expect yu nĩ sana sana kuma kwa the new president. Nĩ nũkwĩthwa e elaborate nesa mĩvango yake ya the first 100 days. Ĩ, aelesye Kenyans nesa nesa. Nũndũ ve mĩvango ĩla ya the short term and also the long term. And there's of course the mid term goals. Kwoou, nũkũ elaborate nesa mĩthenya yake yĩana, what he intends to do, ndienda kũ preempt. But nĩmũkũ understand, nĩũkũ understand kana, of course, twĩna challenges mbingĩ ila, especially cost of living. Yeah. Syĩkwenda some of them, syĩkwenda short term solutions. Lakini behind the scenes, tuendeea na ũmantha long term solutions. Na nenda kũnenga example. Walilya before ila mũsumbĩ wa announce kana mũtu nĩwatheea. That is something, ũkwasya ũkwĩ kw'oka, nĩ kĩndũ kyaĩle kwĩsilĩlwa mũno. What are the plans? Nũndũ, kwa mfano, ndũnengana subsidies permanently. Yeah. No lazima, nũndũ kũnengane subsidies means that we tax Kenyans, no imatũngĩa. No ta kunywa mũvuko, ũkekĩa ũngĩ. Ũkekĩa ũngĩ, nũndũ ĩ source ya i mbesa nĩ either wamba stagnate all the projects, kenda mbesa syambolika katika vata ũsu kwa a certain period of time, which is okay. Nũndũ yu kwa mfano, nĩtonya kwĩka a mega project wĩthĩa Kenyans yona wendesye half a billion project, na Kenyans maina mũtu katika meza. Kwoou ve na element ĩsu yamba ku balance, kenda wĩse kwĩthĩa in the immediate period, kana syĩndũ ila ivinyĩĩe mwene nthĩ nĩsyatheeanga. Na tũikia structures ta ii syaĩ sya Big Four agenda, wĩthĩe fertilizers nĩwa subsidize wa, wĩthĩe nĩtwambĩa kwĩsilya in terms of more production, kenda i mathooa ma i syĩndũ mathee onthe mo me moka. Yeah. Vandũ va kũendeea na kwĩkĩa input. Walya again, kwĩna thĩna mũnene wa cash flow, in ma banks sina mbesa, and one of those reasons, itumi nĩ kwĩthĩa kana ve mĩao twekĩie ĩte na maana, na regulations yekiwe ĩte na maana. One of them nĩ kwasya, kwa mfano, mũndũ ndatonya ũi vengi aka withdraw mbee wa milioni 1. Yeah. Now, ĩkũlye andũ ala mena mbesa mbingĩ na menda ũtransact mũno maĩle kwĩka ata? Maĩle ĩka ata? Kwĩna aindi na dos maiaa milioni yu mbee wa 200 mũsyĩ. Nũndũ nĩme masyenda, maitonya ũsyunya vengi na mĩtũkĩ. Yeah. So, and this is something actually nye mwene nina discuss ye nake the day before yesterday. Kana nĩ lazima alilye around that so that nĩ cash, mbesa isyambia ũcirculate. Na mũndũ nũndũ nĩ mbesa syake, wĩthĩe, of course, with checks and balances, nũndũ wa kũavoid syĩndũ syĩtawa money laundering, wĩthĩe nũtonya kwĩtha wĩ sure kana etha wĩna mbesa syaku, wasiia vana itetheesye Kenyans na nũndũ mbesa syĩ vengi, it means that even interest nĩsyatheea, yeah, there is a lot of money flowing. So it's, no, nĩ one of the areas wĩ na potential ya ũmention actually during, on Tuesday. Yeah. Nũndũ that's a key area ya kũopen kwa mĩtũkĩ wĩthĩe mbesa nĩsyambĩa kũflow. Kwoou, again, nĩ maũndũ ala makonanĩtye ũiiti na Hustler Fund. Syĩndũ ila nĩendaa ũnenga mwene nthĩ o confidence na assurance ya kana syĩndũ ila manew'aa tũiweta, inaĩ porojo. Inaĩ nzeve. Inaĩ nzeve. And wĩmanya inaĩ nzeve, nũndũ yu nũkwĩw'a majority of them aiweta na mũvango wasyo. Yeah. Na nĩtũendee na, even as we speak, kũseũvya, kũmantha ũndũ tũũseũvya legislation sya ũsupport programs isu imwe ila ũnawetae kana tũnawetae. Also around housing programs, sya very cheap housing programs. So nĩ mũkũ expect a lot kuma kwake on Tuesday, both kuma kwa short term na long term plans. Vau ĩtina nĩwaweta ĩũlũ wa kethĩwa nũnenda kũ drop kũsakũa nĩ mwene nthĩ na ũitw'ĩka minister, wĩthwa ũnakwatie kĩla nĩ kyaw'o. Yeah. Kwĩthĩwa waĩkĩĩie kyama kya UDA kĩiseũvw'a. Ĩla ĩw'aa kũĩkĩĩa vathei, kũĩkĩĩa nzeve. Waĩkĩĩa yesa ũtw'ĩka collision, yes, na ũsumbĩ wesa ũkwatĩkana, yes, kuma kũla kwĩ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Yes. Silikalĩ mbĩtũku nĩnĩsĩ kana ũnaĩ member wa committee ya energy. Yes. If I'm not wrong. Yes. Na nĩsĩ ene ivĩla kana chairmans nĩmethĩawa na uzito. Nũkwona twa kwĩsa ũkwata kwĩtha wĩ chairman wa any committee? Of course, of course. I mean, kwani yu na ngethwa na labda nye ndenda. Labda ndenda too much commitment. Lakini yu kũlwa nĩ, yu ngethwa ndatw'ĩka chairman wa kĩndũ. Vatw'ĩko. First of all, even katika committee ta ĩsu ya energy, nethaa vo nĩ, I was the most experienced in terms of I was the only engineer. Na ndĩsĩ, you can't prosecute matters ma syĩndũ ũte aware. Yeah. Na wĩa mwingĩ wa bunge nĩ kũ interrogate budgets, kũ oversight. Walya committee, ĩ budgets ila tũeteawa nĩ ministries. Na ndũtonya ũma hold to account ĩũlũ wa costing ya syĩndũ ũte aware ũndũ syumae. So field ya engineering, being of course a first class engineer, I'm well versed na field ĩsu. Na, but again, nũndũ wa exposure and also around kwĩthĩwa wĩ na all round experience around parliament. So being a chairman is almost automatic. It's just a question of where do I feel I'm okay. Wenda va. Kufit or area. Ndio tuende na ubalance of where nilikava, nilikava. Yeah, sometimes no wĩthĩa also it's not necessarily a must that nĩ lazima wĩthwe engineer kenda ũchair. Nũndũ your leadership element does not mean the skill. Nũndũ katika committee sitũ no twĩthaa na kĩla twĩtaa support team sya clerks. So, but yes, though wendaa kũkũlya kana ve na possibility ya kũtw'ĩka chairman, yĩvo. Na nengĩ, the equivalent of a chairman, I mean, walilya katika setting ya mbunge. Actually, nita, where you a match ya CS. Nũndũ you can, the equivalent ya CS kũu nza in executive ni a chairman inside the house. Kwa hiyo, more or less the same thing, only that we chairman ni yũlanga ngũva nini to the extent that wĩna a bit of freedom, ũkethĩa mũndũ ndaamũka ũnĩ akaũvuta. Yu walilya ta silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo ya Uhuru wa Kenyatta, ĩnaĩ ya kĩtai. Ũyũ nũtw'ĩka CS, na yamũka auma o kũndũ kũla wauma. Ayũka asya andũ onthe menũke. Yu vaa wĩthwa wĩ mbunge ndwĩ mũndũ ũkũvuta nũndũ wĩvutwa nũna mwene nthĩ wavuta naĩ. Wĩthwa wĩna masses of many people as compared to some appointed position ya mũndũ ũtonya ũchange mind, akareshuffle, akakwĩa mbaĩ, kalea mbaĩ telanga. Yeah, so we will be in those positions. Yeah, ni lazima twĩthwe katika those positions. Yeah. Ĩkũlyo yĩileny'e na yĩu ĩla mwĩĩtu inyia na mwana-a-ĩthe. Nthĩnĩ wa ũtongoi wa nyũmba, nĩsĩ kĩla nyũmba ĩthaa na systems, nĩthaa na ũtongoi. Akamba ve kĩndũ matonya kũkwata? Kana Akamba mekwata myanya yĩva nthĩnĩ wa ũtongoi wa nyũmba? Na, okay. Nyũmba wĩmaanisha the nthĩnĩ wa silikalĩ ya, executive, yeah. Na, okay. Of course, nthĩnĩ wa, twanzie na parliament na nza, ve positions syĩthaa syĩ kĩvathũkany'o. Na, of course, president ndeona, ndokwenda balance across the country. Yeah. Na nũndũ ena mwanya wa kũheal the country, ndo at least nĩkyo nonie twaosa speaker na kũya Mombasa, twaosa ũngĩ na nani, Wetangula na kũya. So there is a bit of balancing. Na ve oppositions ila syĩthwaa in the house, some of which do not interest us. Like, for instance, ve myanya ta ya whips, lakini yu andũ amwe maitũ yĩsaĩthya, wĩsĩ ve myanya mĩnene, lakini wĩthĩa nĩ toothless. Yeah. Nũndũ, for instance, twasye wĩ nthĩ, no whip andũ. Kaĩ wa mawhipu, eka kũnewa GK, then what else? Wĩthĩa we are more interested na, like, leadership sya committees because they are directly under ministries. Ndonya ũthi ministry ngasya ketha nĩ chairman wa infrastructure, nĩngwenda kĩna, na ndisukuma ĩ budget wĩthĩe yatetheesya andũ makwa. Ketha nĩ budget chairman wa energy, nĩona power ya kũinfluence more electrification in my area. Yeah. Na, but now outside that, ve executive, na nengĩ katika executive, tũyĩkũa na silikalĩ. Tio lazima tũkwate myanya, tio lazima twĩthe na permanent secretaries. Tio lazima twĩthe na o slot sya, onetha ti mbingĩ, at least a minimum ya slot ya cabinet secretary. Tio lazima, it's a must. Yeah. Then vai positions mbingĩ, twĩ also na interest tũmanye na Akamba meva maitũ me katika positions sya silikalĩ currently. Tũlilye ala mate beyond repair. Wĩsĩ ve amwe methaa me beyond repair. Tũlilye nĩ meva ala twatonya ũprotect. Maikakwate, maikathĩnw'e nũndũ ndwĩsĩ kũna silikalĩ ĩnaĩ vo, ĩnaĩ mũsumbĩ ũla ũnaĩ vo anaijinĩte many public servants against the current president ũla ũlikile. Na ũyĩthĩa mo naĩ manaendaa overboard, ũkesa kwĩthĩa ona nĩ ta mekũuma ũtw'ĩkie mũsumbĩ. Na with that kind of scenario, nĩ lazima kwĩthwa na a lot of healing. Yeah. Na nũkwĩthĩa andũ amwe manaĩ ma oppositioninĩ maingĩ ma silikalĩ, amwe manaĩ na kĩvũthya kingĩ. Na angĩ me ũu matonya kũũmĩa maumana manani. Nĩ kwa assume maybe ĩna area ya zone ya maybe Azimio or something like that. No ĩthĩa ve andũ maasya myanya yoo silikalĩnĩ. So kĩla tũendee na ũbalance nĩ kyu tũmanye, how do we get new appointments sya andũ maitũ malike silikalĩnĩ. Kenda nũndũ nona andũ aingĩ maũngũlya Kawaya, tũandĩke ĩ. But nĩwĩsĩ kwa Kawaya katika position yakwa nĩna mwanya wa kũandĩka aandĩkani. Yeah. Vandũ va kũandĩka mũndũ ũwĩa directly. But na ũtetheesya ketha nĩwalika ta assistant minister, kana minister, kana director. Nĩtwĩe waĩle yu kwoselela mwanya ũsu kenda ũmanthĩe a maitũ wĩa nũndũ silikalĩ yaĩle ũthũkũma. Yeah. Kwoou ngalĩka ngalĩko ĩsu other than ku demand slot ya sikonetye cabinet secretary na also permanent secretary. Tyo tũendee na ũlilya nĩ area syĩva tũtonya ũretain ala twĩ namo, na also number two, tũkongela more appointed positions kenda andũ maitũ wĩthĩe nĩ ma benefit. But more fundamentally, nĩ andũ maitũ ona tũimatetheesya malike myanyanĩ ya silikalĩ kĩvathũkany'o. Nĩkalĩte enough nga realize ve syĩndũ ila syĩ kĩvathũkany'o kũnenga mũndũ appointment yake mwene na andũ kũtetheka. Yeah. So nĩna interest mũnenangange zaidi kũmanya ketha na andũ makwa ma Mwala. Lelũ kwa mfano, ũla wa mbee wookie twa advertise na silikalĩ ĩla yĩvo. Kwa mfano, lelũ wa Kĩvandĩnĩ kũthi Tala. Ũla twa advertise lelũ ũsu na wanewa nginya wekwa procurement. Yeah. Na nũndũ wa handshake, yu kwatw'ĩka syĩndũ ila syaĩ na uhusiano na Ruto syambe kũũngama. Syambe ũngama. Lelũ ũsu up to now waema kwĩsa kwĩkĩwa lami. You see, lelũ wĩ mwĩkĩe lami nĩ advantage mũnangango kwa mwene nthĩ nũndũ watethya kĩla mũndũ. Yeah. Twĩna lami lelũ mbingĩ mũno twenda ũlilya ũndũ mũsumbĩ ũla ũlikĩle ũtonya ũtũtetheesya na lelũ ta wa kuma Wamunyu kũthi na kũya Kalawa, twĩna lelũ wa Mwala Kangundo na and many others. Yeah. So of course syonthe iyĩkĩka mũthenya ũmwe, lakini yu tũketha twĩ silikalĩ nayo no ĩthĩa ĩ myaka 5 yathela na tũinona ũmwe ũnamba kwĩkĩwa. Yu ndwĩthĩ nĩ ĩkũlyo nene. Yeah. So twĩ assume kana nũndũ Uhuru na timu yake almost nĩmanangĩte silikalĩ. I can tell you that the masavu ma treasury ti maseo, lũa i mbesa. Yeah. But we must begin somewhere to rebuild our economy, na we must be part of rebuilding that economy. Wĩsa ĩthĩa kũla economy kwakwa, Ũkamba witũ no ũkwona kana nĩ part and parcel, yeah, ya syĩndũ ila syĩkwĩkwa kenda wĩthĩe nĩtwa rebuild economy yitũ. Na nengĩ also nĩmũkwona nũndũ Ruto nĩ mũĩ mũno, actually, nĩ mũĩ mũno. He will go out of his way kũmantha nzĩa syĩva ila itonya kũete, ona kũla kwĩna thĩna wa cash, maybe yo through PPPs na other methods sya kũensure kana tũina suffer, economy nĩyokĩla, even at a time when twĩna thĩna mũnene mũno wa debt na also repayments ya debt ĩsu, ũkesa ĩthĩa mbesa ila tũkolany'a nĩ ta sya kũikũĩva makoani. Yeah. And some of these things he did intentionally. Katika last days, Uhuru anajaribie pyũ wĩse kwĩthĩa ati economy ya kwenda kwonany'a ala makoka maiwĩa meũkũna, intentionally kwenda kwananga. But we are up to the task, na Ngai nũkũtũvungũĩa nzĩa kenda na wisdom, kenda wĩse ĩthĩa Kenya nĩ ya stabilize. Yes. Asante. Mbĩtĩkĩlĩe tũkwate maũtũmani, na ĩndĩ tivikĩĩa na ũkwata onthe nũndũ wa masaa, na ĩtina wa ũu nĩũkwĩtha itavya mĩvango ĩla ĩnayo kwa andũ ma Mwala. Na ĩndĩ nakunĩkĩla maũtũmani, nĩona aingĩ maikũlya ũvoo wa lelũ isu wavikĩa na weta. Nĩkwatanĩlya Ruto wathanĩte 2016. Yeah. Ya, aya. Ũmwe aĩtye, o vatala tũsongete ĩmwe, kũya Thuĩ kya Mũtũla twĩ vamwe mĩtambonĩ ngĩthesye mheshimiwa mũno nĩ Mwendwa Mũtũa. Veronica, ambia Kawaya, huku kya Mũtũla tunataka maji. We are really suffering because we are going almost 2 hours to and fro to find water. Aya, nũkwĩtha aitũtavya ena mũvango wĩva wa kũmina thĩna ũsu. Ũngĩ akasya, Mũsyoka 2027 nenda ũthi Senate, nĩona nouwe ũkesa kũkĩlya Ũkamba. Aya, no kũtũtavya ethĩwa ena mĩvango ĩsu. Ambassador akasya, "Good morning, Veronica, na ũingethesya mũyumbe ũsu na ũimwĩa lelũ wa kuma Wamunyu kũthi Kalawa wĩthĩawa busy mũno na nĩwĩkalĩte mũno kuma twakwata wĩyathi ũtekĩwa lami," na ĩndĩ lelũ ũsu nĩwavikĩa na kũneenea. Aya, Vero ngethesye mheshimiwa mũno, na ũimwĩa athũkũme andũ ma Mwala nesa. Nĩ Jodesh, nĩ o vaa Huruma, Nairobi. Asante, Jodesh. Ũngĩ akasya, "We've seen media war in Kenya starting so early, even before swearing in for the elected president. Ask Kawaya the fate of Kamba media fraternity during the regime of President Ruto. Pass my congratulations message to Mheshimiwa Kawaya for swimming against tides successfully. He is a political genius indeed. He has my support." Felix Wambua. Na ĩndĩ amba ũsũngĩa isu tũtambosya, tũtambothi mbeange. Na ĩndĩ twambĩĩe vau kwa nyũmba sya maũvoo, by the way, kũvatwa. Yes. Okay, ndiasya kũvatwa per se, but kwema ũnewa mwanya wa kũ-transmit kana kũ-cover live event isu ya President live. Tũneiwe twaĩle osa feed kuma kũla kwĩ KBC. Na ĩndĩ ekũlya, freedom kana ũthasyo wa nyũmba sya maũvoo na sya Ũkamba syĩthĩwa silye ata ĩvindanĩ yĩĩ Ruto kwĩthĩwa kĩvĩlanĩ? Wĩona freedom ya expression ĩ grow vyũ. Na democracy ĩ grow under regime ya Ruto. Na in fact, syĩndũ isu syũkũlw'a, ndyĩsĩ maĩle ĩthwa nĩ opposite, nũndũ sinonekaa katika election, not now. Na nĩnona kuna divisions mũno sya media. In fact, except a few of your medias like yourselves, muna neutral. Mũnanenganae mwanya kwa kĩla mũndũ, nũndũ vai mũthenya naew'a mũyasya Kawaya wĩ wa UDA, ndwaĩle ũneena. Na vai mũndũ mwasia wa Azimio. But a few media houses, they took, nĩmwonie even aũngamĩi masyo maithi rallyinĩ sya some candidates. Yeah, na makasya mekwata mbau ngalĩko fulani. Na makasya mekwata ngalĩko. So, ĩkũlyo yĩu ũkũlw'a nĩ, ndyĩsĩ yu ĩkũlw'a ata yu, nũndũ ala meũkũlya no monanĩtye i example. They showed us, I mean, how things are run. Then, number two, a decision ya kũrun signal through KBC has nothing to do with the curtailing freedom ya media houses. It is through intelligence ya syĩndũ ila tũlanĩie. Maybe if I can disclose yo vanini, nasye kana even now, vethiwe na struggle nene mũno ya outgoing president, mai force situation ya kana nĩmo maĩle ũkua andũ ala maĩle ũthi Kasarani. Na nginya ũkethĩa nĩmatũmanae kwa county commissioners. Na nũndũ nĩmwĩsĩ budget ila inaumĩtw'e sya transition, of course, yaumiw'e early enough, nũndũ nengĩ tweesĩ in advance nũla ũkũkotw'ĩka mũsumbĩ. Aye. Na timu ĩla akwatie wĩa ũsu, budget yasetiwe aside. Wethĩa memeane budget, kenda wĩthĩa andũ ala moka ũfill Kasarani ũnĩ, na andũ make. Kenda wĩsa ĩthĩa nĩmeenda ũ create some sort of embarrassment. Na maitũmĩa nzĩa ĩsu kwĩsĩla ila media syoo sympathizers, wĩthĩe meete me air the wrong side of the things, kwĩsĩla kwa kĩndũ majaribĩte kũ influence. So now, ũkongelany'a one plus one, no ũmanye why the decision ya kana syĩndũ syonthe syĩsĩlwe through KBC, kenda wĩse ĩthĩa the bit of control, na vai narrative ĩngĩ ĩkwenda ũcreatiwa nĩ the outgoing president. So, vai na intention ya kũcurtail freedom ya media houses. In any case, the signal is there, not unless ve na intention ya kwosa kĩndũ kĩngĩ different mendaa kwonany'a. Na this is a state function, it's a national event. So, I don't think that amounts to kũcurtail freedom ya nĩ kũvunga media house na kũthi kũvandalize equipment syoo, ũndũ noonie ũndũ ũmwe wetawa nĩ syalĩka. Isu nĩ, it's a different issue. Issue ingĩ sya projects nĩ ya seta lelũ, isu nĩ nĩnaweta, of course. So, isu nĩ nĩnaweta. Na maybe just a reassurance that nĩtũkwĩka our best. We are going to do our best. Expectations syĩ ĩũlũ mũno. Yeah. Na nĩngwĩtĩkĩla kana twĩawa, to whom that much is given, then much is also expected. Yeah. So nĩnĩsĩ expectations syĩ ĩũlũ mũno, but we are up to the task. We are going to, kĩla kĩkĩka nĩ mũndũ, we are going to do it. Yeah. Yeah. Asante. Twamba ũkwata mĩvango ĩla ĩnayo ya andũ ma Mwala, nĩ kenda tũsyoke tũlike nthĩnĩ wa maũtũmani kana makũlyo ala ene nthĩ makũlĩtye. Nĩ kenda wĩthĩe at least etha ve mũndũ wĩna ĩkũlyo ũkwendaa ũkũlya, etha nĩ kĩndũ ũkwĩw'a kĩmũvinyĩĩe, yeah, labda kĩ mũvangonĩ waku nũkwĩtha asũngĩka. Correct. Now, ve programs ila nĩthĩĩtwe ndi run, nũndũ ndiũlika for the first time. Yeah. Na nĩngĩ, ve ila syaĩle kũendeea, na ve ila syaĩle ũ receive more weight, yeah, for this particular term. Na some of the, yu kwa yu, weight ila nene nĩthĩĩtwe nĩkĩte in the previous two terms nĩ education, especially infrastructure ya masukulu maitũ. Na number two, also kũsupport syana isome through, yeah, bursaries. Yeah. Na ve syĩndũ imwe itaũngama, kwa mfano, yu ndũtonya, even as you identify new priorities, ndũtonya kwasya yu mambe kwetela makasome ĩtina. Ĩĩ, tambo ũkwatye ũndũ ũngĩ. So, when it comes to bursary support, nũndũ bursary support ĩla nĩnenganae nĩwetetwe mũno across the country as one of the best. Na ndiĩ kũ intend kũmĩvetanga. Endeea na support syana sitũ ila syĩ ma university na secondary schools, yeah, makwate kĩsomo kĩna ũtethyo. Yeah. Ngalĩkonĩ ya infrastructure, nũndũ masukulunĩ no twakĩte tũkavikya vana. Ve kũmwe, of course, kwĩna still extreme need. Ũkwona kũkaema kwĩkĩwa weight nĩ the problem. Ĩĩ. Na kũngĩ kwĩthĩa no survive for a year or two without problems. So, nĩendaa, alongside issue ya bursary support, twĩkĩange weight ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ. Nũndũ ũkalilya makũlyo maingĩ ala meũkũlw'a wĩthĩa bado, yeah, metũtũnga back to the issue of water. Now, nĩenda nasye kana up to now, nĩnenganĩte almost karibu 60 water points across Mwala, ila andũ meũnywa kĩw'ũ. Initially, naĩ na feeling ya kana vaĩ na need ya kũnengane kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩna mwene ũla waĩle ũnengane nĩ county governments. Na county governments syathanĩte kana nĩkwĩkĩa kĩw'ũ. Yeah. Lakini term wa mbee wathela, term wa kelĩ wathela, na weethĩa no meũtata, lakini it's neither here nor there. Yani, tũkathi na rate ĩsu yo, tũmina myaka ĩngĩ 60, twĩsa ũkwata kĩw'ũ nesa. So, na ĩla nĩneekĩie kĩw'ũ kũndũ kadhaa, neethĩa it is actually possible kũnenga andũ kĩw'ũ, yeah, mũndũ eyumĩtye. So, nĩenda kwony'a Akamba, Masakũ na Akamba kana mũndũ ayenda no anengane kĩw'ũ. Ĩĩ. And mark my words, wewa ndiweta kĩu, nyie ndineenaa in vain. Kĩndũ kyu wĩw'a naweta, nĩenda tũ compare notes 5 years down the line. Na ngetha nĩnengete andũ kĩw'ũ nginya masaanĩw'e, how is this possible? Na kĩmaĩva kĩkw'o nĩkĩ? And it starts na, ve vala yanzĩĩa, kĩndũ kya mbee nĩ wambe kũ understand demand yĩana ata. Kĩw'ũ kĩla andũ ma Mwala meenda kĩana ata. Yeah. Na nĩnĩkĩte masavu asu, na engineering yakwa ĩkandetheesya kidogo. Ngethĩa kwa yu ithyĩ andũ ma Mwala twĩ need kĩw'ũ kya approximately 10 million litres per day. Kenda twasye twĩna kĩw'ũ vyũ. Yeah. Na mwĩthĩe twĩna kĩw'ũ nesa nĩ around 10 million litres per day. Na question number two nĩ, ĩ kĩw'ũ kĩva? Yeah. Where do you get it from? Ve sources ila syĩvo currently, boreholes syo vaa na vaa na vaa. I've even done a tabulation, ngasya borehole ĩna ĩtũnenga this much, this is equivalent to this percentage of the total demand. Na nga identify major sources. Some of the major sources ila nĩ identified nĩ ũsĩ wa Thwake, nga identify Muthetheni Dam, nga identify ũsĩ wa Miu, which has tayari already nĩnĩkĩte system ĩkũna 10,000 liters per hour. It's like 240,000 liters in a day, but ĩtũmĩkaa kwa ĩvinda ĩnini nũndũ vai na nzĩa ya distribution ya kĩw'ũ kũ reticulate. Yeah. Na ngona ũsĩ wa Athi as a major source ya kĩw'ũ. So now with the sources, nga conclude kana thĩna ũla mũnene twĩ naw'o wa kĩw'ũ actually ti kwĩthĩwa kwa kĩw'ũ, nĩ kumya kĩw'ũ vala kĩ kũnenga andũ. Yeah. Because it cannot be the source, because kĩw'ũ kĩvĩtĩte Athi, kĩendete all the way. So the main problem, and ĩla andũ methĩĩtwe maijaribu ku address, me address mostly the wrong issue. Nũndũ we don't have a problem with availability of water. Especially kwa andũ ma Mwala na andũ ma Yatta, andũ aingĩ, the major sections sya Masakũ, ila ite locked nĩ ũsĩ. Yeah. So then, na ngathi step ya kana, if the problem nĩ distribution, au tũikyunya kĩw'ũ vala kĩ Yatta tũkĩnenge andũ. Yeah. Na neeka studies neethĩa thĩna ũla wĩthĩawa wĩ mũnene kũnenga andũ kĩw'ũ nĩ, yani, kwĩkĩa system ĩtonya kwasya nĩ reliable, na ĩtonya run on its own, vate na cost. Yeah. Yu katika kwĩkĩa kĩw'ũ neesilya yu, kwa mfano naasya, na nĩenda ngũnenge example ya kĩw'ũ kĩ vaa, na wenda ũnenga andũ me kũndũ different 20 villages, na syĩ na matangi moo. Yu kwĩsaasya, yu ũkakũnĩaa kĩw'ũ kĩ vaa, matangi asu, kenda andũ asu makwate kĩw'ũ. Ũkakũna yĩmwe yĩkausũa, ũngĩ ũkakũna yĩngĩ yĩkausũa. Na ũikũna wĩ vaa, no lazima vethwe mũndũ ũla ũkũkũna. Yeah. Na vala ĩtangi yĩ, no lazima vethwe mũndũ waũlyaĩlya kana yausũa. Yeah. Yu asu nĩ andũ 20 wamba kũandĩka. Na andũ asu ũkakĩla syo yusũsya ya mbee. Ũkamweteela ũu vanini, ũithi ũ round, ũkethĩa bado yĩthelile. Yeah. So, ĩsa kwĩthĩa for every small project, kenda ĩrun reliably, we need so many people mekũandĩkwa na i mbesa sivo. So, naasya nĩngũseũvya computer ya wĩa ũsu. Ya ĩkũnaa wĩa ũsu w'onthe vate mũndũ ũkũũngama va. Kũũngama. And na neekĩa the first computer. So I'm not talking about fiction. Nĩnĩ installĩte computer ya mbee ya mũthemba ũsu vandũ vetawa Ithanga. Ithanga yĩ kilomita mbingĩ kuma Masii. Na Masii, nĩnamenengie Ndovoi, na neethĩa yĩna kĩw'ũ kingĩ. Na noona community kũthĩna. Na nasya, "Vu ĩvo ngwanzĩa." So, wathi Ithanga wĩthĩa vandũ ve itangi vate Ndovoi. Lakini ve kĩndũ kĩvw'aa kala kathũngĩ kawetawa ka Yesũ, wakĩlasya waumĩsya kĩndũ, kekekata, kakũĩva kasyoka tũngĩ. So what happens that katika area ĩsu ya Ithanga ve itangi, na ũkĩlasya waunya mũtũngi wa kĩw'ũ, vakasyoka ũngĩ. Waunya ndilamu, vakasyoka ndilamu ĩngĩ. Because there is a computer nĩkĩĩte vau ka ũmonitor. O kĩla kĩw'ũ kyaunyw'a, yeah, vakatũngĩwa kĩngĩ. Na vai mũndũ wendae vu, ninyie nĩkalaa na mbungũo sya syavo. Syavo. Na vaiĩsaa ũlikwa nĩ mũndũ, vaikitawa nĩ anybody, nĩmanyaa when to pump. So now with that kind of thing, onetha matangi nĩ 100. Ĩkakĩla syo yĩyĩtya, ĩkalilya, yĩketyo, yĩkongelwa vanini, yĩkongelwa, yausũa, ĩkavunga kĩw'ũ kĩketĩke, kyatheeanga, ĩkongelwa ĩngĩ, ũkethĩa yĩendee na ũbalance ii syĩndũ syonthe. Plan yakwa nĩ 5 years ithela, wauma vaa Masakũ, ũivika Thwake vaya, wavika Thwake oou, ũkakĩlasya wathi 200 meters, ũkethĩa tap ya kĩw'ũ. Along the main roads, surveyed roads. Yeah. Ndina intention ya ũtwaĩa andũ shower mũsyĩ. Because wanenga andũ kĩw'ũ mũsyĩ mekĩte ũkĩ misuse. Yeah. No ĩthĩwa mantha kya ũnyw'a, na ũngĩ aendee na kũĩma ne kĩw'ũ. Yeah. But every surveyed roads, plan yakwa nĩ kũnengane kĩw'ũ those roads. Wauma Thwake, ũikũnwa ĩsĩla Masii, ũyĩsovika Makutano, ũyĩsovika Wamunyu, ũyĩsothi nginya Katangi. Ũkethĩa Kawaya free water tap. Wakĩla nĩ ketha nĩ wauma Kĩthangainĩ, wĩsĩle Mũthethenĩ, ũkalike Tithinĩ, ũkalike Mĩũ, ũkasyoka ĩngĩ umĩlĩĩle na kũya route ya ũthi na nini, umĩle vandũ vetawa Kĩkaso Kyaũ. Water tap siatĩanĩe nesa. Wosa direction ya kuma vandũ vetawa kwa Ndilo Wamunyu, wĩsĩle ya Thuĩ, wĩthi all the way nginya Ĩkalaasa, water taps along the roads. Na twamina major roads, ketha nĩ also Makutano, all the way nginya mũvakanĩ wa Yatta. Kĩvandĩnĩ kwitũ kũthi na Mĩselenĩ, all the major roads. Na twamina na major roads, twĩambĩa osa tributaries sya feeder roads, nasyo wĩthĩe nĩtwathengeesya kĩw'ũ vala ve mwene nthĩ. Now the stumbling block nĩ kyaũ? The stumbling block nĩ cost of pumping water. Walya projects mbingĩ ila syĩkĩtwe, kwa mfano ta Kĩbaũnĩ, ikũnaa kĩw'ũ na isya collapse iye. Wamakũlya, stima nũtililwe nĩ Kenya Power nũndũ wa bills. Yeah. Na tayari eka yu itilwa, eka kĩngũ manenga kya mana. Ũtilawa o maivethasya kĩw'ũ. Maivethasya kĩw'ũ. Lakini ĩthĩ mbesa ila maivethasya ithaa si enough kũĩvĩa stima. Kũĩvĩa stima. So, plan ĩla nĩ nayo, nĩngwĩthwa ndi develop, ndiseũvya stima wakwa along Athi River, wa uma mwanzĩonĩ wa Athi River, na nĩnĩ surveyĩte even nga map areas ila ngwĩthwa ndyĩkĩa stima wakwa. So kĩw'ũ kyonthe kĩla ngakũnae kyumĩte Athi, ngakũnae nĩ kwĩsĩla kwa stima ũla nyie mwene nĩseũvĩtye. Ũkethĩa ndũkũĩva any bill ya Kenya Power. Na of course, they are called mini hydros. Na hydros ii, nũndũ katika stima mwingĩ ũla wa Kenya Power ũrequire syĩndũ very complicated na height nene, waterfalls, yeah, lakini na technology ĩtũmĩa nzĩa yĩtawa vortex concept. Kũseũvya stima katika height. Nĩ na height ya mita ta 3. Nĩ ũseũvya stima mwingĩ wa ũkũna kĩw'ũ permanent. Twathĩanga vala vena drop ĩngĩ ya 3 meters, ndiseũvya stima ũngĩ, na andũ mayambĩa kumalĩlw'a kĩw'ũ. So that is a plan. Kwoou wosa ĩ distribution plan, ĩkũtũmĩa technology ĩsu nĩseũvĩtye nye mwene yĩtwa Kawaya IoT, kana Kawaya Internet of Things. Technology ĩsu ndĩ vandũ ĩtũmĩĩtwe Kenya, nũndũ ninyie mĩseũvĩtye nye mwene. The computer ĩsu nĩkĩte kwa mfano Ithanga. Ninyie nĩmĩseũvĩtye nye mwene. Na kwoou ndĩnamba ũvikĩa kũtũmĩka anywhere. Na ĩthwa nĩ mwanya mũnene nũndũ success yayo nĩkasya nĩ adoptiwa across the counties and also maybe the Kenya at large, ũkethĩa nĩtwa solve the water equation kwa andũ maitũ, ũkethĩa nĩmatetheka. So there is a plan, powering, distribution and also enhancing the sources kwa kũla tũtonya kwĩthĩa maybe ve vandũ ve vaasa mũno na athi, maybe, yeah, twenda kwosa kĩw'ũ, na nũtonya ĩthĩa one area, here and there nĩtonya plug in a few other boreholes, lakini kwa yu we have availability of sources. In fact, with the county governments, county governments ikoka ika identify areas, ikoka ika additional mega dams. Then that will be enough, nũndũ with a distribution plan na mega dams syo within areas ũtonya kwosa kĩw'ũ. Na plan yakwa ya treatment ya kĩw'ũ also nĩ ĩngĩ different, nũndũ we don't want to incur cost nene, nũndũ nĩĩsilya ĩvinda ĩla Kawaya ũtakethwa kĩvĩlanĩ, mĩradi ĩsu no lazima ĩrun, yeah, with a small cost. Na yu kwa mfano, ve method ila itũmĩkaa kwa yu kũtreat kĩw'ũ, nĩ ila twĩtaa rapid water treatment methods. Na ve ila twĩtaa slow sand treatment. Na slow sand treatment ũseo wasyo nĩ itũmĩaa o mũthanga. Yeah. Na nĩ ũpurify kĩw'ũ to 99% purity. Na without any chemicals ũkwĩkĩa kĩw'ũnĩ kyu. O ũndũ kĩw'ũ kya ndovoi wenza, ũketa kĩw'ũ kya ndovoi no siw'ũ isiĩko syĩthaa o kũu, lakini ilikaa nthĩ, ũkesa ũkĩtonya kĩkauma kĩ kĩseo. Kwoou ve o technology ĩla wĩsĩlasya kĩw'ũ mũthanganĩ. Ũkĩthangathĩ ta kĩĩ kya kwaka. Yeah. Na weekĩa kĩthangathĩ kingĩ kĩno vaa na mita labda 50. Weta kĩw'ũ vaa kĩyumalĩla vaa kĩthwaa kĩ kĩtheu na ikyĩthwaa bacteria syonthe sivetangiwe to at least 99.9%. Yeah. Yeah. Asante. Ũmwe aĩtye, ũnĩ wa Kalonzo nĩ wĩva? Well, nĩwe ũtonya ũsũngĩa kĩu mũno, but ndũtinye Kalonzo. But nĩ mũ request Kalonzo. Taeka nĩ nũtonya. Akeka timing. Siasa syendaa timing. Weka masavu naĩ ma timing, then you are done. Nũndũ waema kwĩka ũu, andũ mambĩaa kwosa ta wĩ opportunistic. Na nĩweta ũu nĩkĩ? Of course, nĩtwekie efforts mbingĩ mũno kũ reach out to Mheshimiwa Kalonzo, o kwĩsĩla kwa mũsumbĩ ũla ũsumbĩkie before elections. Lakini, na even twaweta kabisa kana nĩtwona atethĩĩtwe aitũmĩwa naĩ nĩ ngalĩko ĩya ĩngĩ. Na, of course, twoneka twĩ syana. Na yu twookela ũsakũani ũnathelile. Ĩla mwewie Chebukati atangaasa, ĩla mwewie Chebukati atangaasa Ruto ou, nyie naneenie na Ruto. Namwĩa, "Why don't you reach out to Kalonzo at this particular moment now?" Ĩla watangasie na weethĩa kwĩona makũlyo, "Ĩ, ũũ kũilye, ĩ, no twende ũi kotinĩ?" Kalonzo nĩweetiwe nĩ Ruto at that particular time. Na nĩmaneenanisye. Na we mwene mũkũlyei. Nĩmaneenanisye. Ĩla maneenanisye, na Ruto amũnenga offer mathũkũme ĩmwe. Na even ona atw'ĩke speaker wa Senate. Ruto atangasiwe. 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 But wĩsĩ Kalonzo nĩwaisye, "Eka twambe ũi kotinĩ, tambolile kana nĩtũmũvalũkya." Twamũvalũkya, ngooka. Tũkaneenene tũmũvalũkilye. Na yu twasaanĩw'a, kethwa twĩthwa no mũkaema tũvalũkya. Yu wĩthwa ũyũka nĩkĩ? Nũndũ that is just been sort of like being opportunistic. So we've really tried our best. Yu vala tũvikisye. Nĩona yu twaĩle ũkwĩta o kũeka ene nthĩ mathũkũmwe. Whichever way nũndũ Sometimes nĩvikaa vandũ ũkesa ĩthĩa it is bigger than one person. Yeah. Ve atongoi amwe maĩ ngalĩkonĩ ya Azimio, yu ekana na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ve andũ angĩ mene ungu wa Wiper na ungu wa Azimio, na nĩ atongoi. Kwa ngelekany'o, gavana wa Masakũ Wavinya Ndeti na gavana wa Makueni, Mutula Junior. Yeah. Kyumwanĩ na mũno mũno weekend nĩmethĩiwe mayasya mo me ready kũthũkũma na silikalĩ ya William Ruto. Ngalĩko ĩngĩ, ve angĩ mekwasya ta MP wa Mwingi Central Mulyungi na women rep wa Kitui Kasalu asya, eka tĩkale ũtetinĩ myaka 5, ti mingĩ. Ũtonya kũadvise ata atongoi ala manasakũiwe na me ngalĩkonĩ ya Azimio? Nĩmaĩle kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ kana mekale me opposition? Well, first of all, opposition leader no ũmwe. Opposition leader no ũmwe nũndũ by definition, ve mũsumbĩ na ve leader of opposition. Yeah. Kũlingana na the current situation, leader of opposition nĩ Raila. Na sometimes does not mean that kũthũkũma na silikalĩ nĩ kwĩthwa wĩ ĩlondu wa kwasya yes, yes, yes. Yeah. Tene nye tyo ũnew'a ndikosoa silikalĩ ya Uhuru wa Kenyatta, and I was part and parcel of it. It is completely irresponsible kwasya andũ maikathengeanĩe na silikalĩ sijui myaka 5, aĩ nĩ mĩnini. Nĩ mĩnini. Yaani mũndũ we ena ngalĩ yake V8. Na ya kĩla ũkwenda. Na ũyĩ andũ ala ũtongoesye aiyu, eteelai myaka 5 ti mbingĩ. We emaĩe we mwene, myaka 5 ti mbingĩ, ndesĩ andũ ũndũ mekwĩw'a aya me vaya nthĩ. Ũtonya ve mũndũ ũkwĩthĩa e mũvinyĩanĩsye konanĩ, na maybe opportunity ya ũthengeanĩa na silikalĩ syĩndũ ona ikwatĩkane labda. Yeah. Ve syĩndũ ikwatĩkanae na through goodwill ya kwĩthwa silikalĩnĩ. Let us not lie to one another. Yeah. Na yu ũya nini, andũ mekale vu, mavinyĩĩwe vu, ũte mũvinyĩĩe. We wĩ sawa. Na ndũ kwamba kwĩ put katika shoes syoo. Nĩenda nĩ applaud ũneeni wa nani, governor wa Makueni na wa Masakũ. I think it's very mature talk. Nũndũ siasa nithelile. Na andũ aa nĩmeenda also timely release ya funds. Mayenda kwĩthĩa meikala ta me anti-government, ũkesa kwĩthĩa kwona ila ngusanĩsyo, yeah, o ila tũnona. It is a big, it's going to be a win kwa governors ila nzakũe kũthengeanĩa na silikalĩ na kũsupport the government of the day. Mũndũ ũla ũkwona eona mwanya wa ũtw'ĩka mũsumbĩ, ndakokoma square out 2027. Yeah. Na oosa, onake wakesa kwosa, ethwa I need o backup ya leaders. Yeah. Kwoou nĩasya katika maũneeni asu, nĩtĩkĩlana na maũneeni ma governor wa Masakũ na governor wa Makueni. I think it is only fair tũka-agree kana siasa nithelile, yeah, na andũ matũngĩanĩwe mathũkũma. What is it that you are going to achieve? Kwa mfano, kwa kwasya mekale vu opposition. Nĩ kyaũ kĩla you influence? And I even remember kĩla kĩnaneeniwe nĩ Mutula. And I think it's wisdom. Nũndũ walilya yu syĩndũ mbunge ivĩtũkathĩwa nĩ Senate nĩ andũ 24. 24, na anasakuiwe na 46. Ndio, anasakuiwe na 46. Yu eka ũkũneena ĩ, o kũũ nza ĩ. Na amwe maneena, ndũkone ta mananeena ũu nũndũ ikyo meũbelieve nakyo. Meteelile Kalonzo aneene kenda maneene. Yeah. Eka ngũtavye, eka Kalonzo akaweta ũndũ ũngĩ. Wona mavĩndũka. Nĩngĩ ndwew'a mayĩyĩta chaos. Yeah. Yu meteele kũneenwa kenda maneene. And that is the kind of enslavement nye naemiwe nĩyo. Nĩenda nĩthwe nĩna freedom ya ũweta ũw'o anywhere, anytime. Because the truth will set us free. Yeah. So, tũikasye twĩkale katika opposition, to build a united front. Tũkwatane andũ onthe, andũ kũthũkũmwe. Twĩkale America, ndĩkũnaa siasa saa syonthe. Yeah. Right now, nye nĩnaĩ katika, nĩ pioneer kana founder member wa kyama kya UDA. Na Ngai atũtethya, kyama kya UDA kĩnaseũviw'e last year. Yeah. Na kyasumbĩka this year. Lakini nĩwĩsĩ nye ndiũkama yu nambĩe kwĩ andũ ĩ, nĩwĩsĩ ninye ĩ, nĩwĩsĩ mũikathenge ĩ, ninye na, in fact, ninye naelethwa ndi andũ mũikapathenge silikalĩ. Ona ĩ, kana katonu maiwa mĩkate. Enda eni. Kavinga mĩomo. Enda eni. But nyie nĩasya ĩ, mĩomo ĩ mĩvungũe, kwani tũnasovya silikalĩ ya wĩa mwaũ na nĩ andũ kũtetheka ĩ. Nyie nĩtetheka, ũyũ onanga mbee wa mbesa syana ta nyie Kawaya ĩ. Mbia akũ. Ndimesya mavu elĩ ma kũĩsaa kelĩ mũthenya. Ndũtwaa ngalĩ ilĩ savalĩ ĩmwe. Nditwaa ngalĩ ilĩ savalĩ ĩmwe. Ndimesya mawana maekea vea syana ũndũ mesya iatũ. So let us be sober in the approach. Na kethwa for sure, andũ ũndũ maũneena methwaa maenda ene nthĩ matetheke. Wĩtetheka ata kwa kwĩ andũ mekale kũya nza maikathi thengee nũndũ we nũkwete? Mavinĩaniwe kũya konanĩ we nũndũ nũvũnie. Mũkoko ũkombea noti ĩngĩ baadaye. That is, I think, irresponsible and unfair. Na maikesa ũkengwa nĩ mũndũ mewe ĩ, structure ya government ĩla twĩ nayo, even parliament yonthe, parliament yonthe, ona ala ayumbe ma UDA, to play a oversight to the government. In fact, responsibility ya mbee ya yu ta Kawaya nĩ kwamba kũensure silikalĩ ĩla yakwa nyie nĩnatetheesye yalika nĩ ya perform vate kyenga. Because vai amwe, vai mũyumbe wa, according to the law, vai actually mũyumbe wa kĩsilikalĩ, ndwe wa kĩsilikalĩ, because roles sitũ nĩ clear, nĩ same. Waĩle kũ oversight, kũ represent, kũ legislate. So where does that, in those three roles, nĩ vava definĩtwe wĩ wa silikalĩ na ũte wa silikalĩ. So kĩla kĩthwaa vo nũndũ wa ĩla heshima ya kũseũvya silikalĩ, nĩ wĩthwaa ona ĩla extra o power sya influence, ũkesa kwĩthĩa nũkwĩthukĩw'a no mũsumbĩ, vata umĩla nĩ ona capacity ya ũneenany'a mũsumbĩ kwa mĩtũkĩ kwĩ labda another person. But generally twaĩle kũ veer off responsibility na wĩa ũla tũnengetwe ta ayumbe. Akamba tũkwatane tũmanye siasa nithelile. Yaani tũitonya ũkũna siasa sya mũthemba wa kwĩkala opposition saa syonthe. Saa syonthe. Yu tũeteela nginya ĩndĩ, yaani tũeteela nginya ĩndĩ. Tũkĩa weteela ndakusa. Ndakusa ata na andũ maendee na ũkw'a. Wewe ndombea vai andũ makw'a kuma twambĩa kwĩwa tũkwata ũsumbĩ. Nĩmakwĩte, nĩmakwĩte. Andũ maikwĩte. Na iwe andũ meteela ndakusa ai, maikusa ai. Na andũ makusa ai, meteelete. Ĩkũlyo ya mũthya tũmine kĩlungu kwa ndatĩka ilĩ. O tondũ wetie wĩthĩtwe silikalĩnĩ myaka, ĩĩ nĩ ĩla ya katatũ kũsakũa. So silikalĩ ĩla ĩvĩtũkie yonthe, walikile nayo in fact, actually. Ũtonya ũmĩnenga percentage yana ata ĩũlũ wa 100? Ũtonya ũmĩnenga kĩlio kĩana ata, performance yakyo ĩũlũ wa 100? Na nĩ maũndũ meva ũkwona silikalĩ ĩla ĩkũlika ya Kenya Kwanza ĩkwĩthĩa ĩika kĩvathũkany'o na silikalĩ ĩla yĩvo? Silikalĩ ĩla yĩvo nĩna ĩvo nĩmĩdivide into two. Ngasya term wa mbee, ngamĩnenga 65% to 70, somewhere there. Term wa mbee. Wa kelĩ. Term wa kelĩ ngamĩnenga 6%. And I can explain all that, nũndũ one 6% nĩjaribu ũmĩelesya. Wĩthĩa ndĩnavika nesa. Wĩthĩa ndĩkweleka nesa, nũndũ everything that was right went wrong. Katika silikalĩ ya mbee, nini, fertilizer wauma wa 50 kgs, wauma 2500. Term nĩ wa kelĩ waĩ ũvikĩte 5800. I remember nini mauta, lita maĩ, I think 96 shillings or thereabout. Ti ũkovika vaa mauta manakũnĩte kĩndũ kĩtaoneka. Mũtu waĩ o kũya no wĩsĩ vala waĩ, tũũkovika, ũkovika vandũ vangĩ. So always wĩthĩa nĩ marks maolekete ala maĩvo. Term wa mbee now'o natethekie nakwata technical training college. Term wa kelĩ weethĩwa nĩ kũkwata equipment sya college, nĩ thĩna, nĩ thĩna. Term wa mbee na push natetheew'a muradi wa Mwala Water Cluster Program, ĩla yumĩtye kĩw'ũ Ndaruku na gravity. Muradi wa 500 million, na wanzĩa. Term wa kelĩ muradi contractor amba ũsemba atia muradi wĩ pending. So, yani ngaũtavya isi syĩndũ syonthe wĩthĩa nĩ minus, minus. Ũkasiatianĩsya. Term wa mbee kwa hiyo sanity katika education system. Term wa kelĩ weethĩa atĩ na makũa ũkũũtavya kĩĩ, akaũtavya kĩĩ, ambai ĩkata, syana nũkai, syokai, syokai. Nini, nini. Yani everything weethĩa yĩna challenges katika term wa kelĩ. Yu term wa mũsumbĩ ũũ yũlikile. Nĩngĩko nĩ ũdescribe ndanamba kwona performance. Ĩĩ, tũyũkĩte ũmũvoyea na tũimũnenga backup. Na, lakini ndina confidence. Ko wĩsa kũamũka 2027, ũkethĩa performance ya Ruto ĩ lower than any other president wĩthĩtwe vo. Mark my words, because Ruto nĩnĩkalanĩtye nake kwa myaka mbingaingĩ yu. Namanyie ndalikĩte siasanĩ. Nakwata opportunity naĩ consultant wa Ministry of Higher Education katika program mendaa kwanzia in the nation ya kwaseũvya robots. Na nũndũ ĩ silikalĩ mbene nĩyambĩtwe nĩ train America, program ya MIT ya digital fabrication. Mani trainĩte kenda nĩthĩe nĩna pick up the projects, wĩthĩa nĩnamatetheesya. Kenda sukulu sitũ wĩse kwĩthĩa ti sukulu sya theory tu. Yeah. Na we really tried kũkũna wĩa wa this hands-on thing katika technical institutions. So, ĩvinda yu nĩw'o nakomanie na Ruto, na namũelewa mũno, na nendea ũmanya. In fact, ĩla andũ methaa maiweta ũthũku wake, nĩnethwaa mũno neteelete nĩsowona nĩwone nye mwene. I have been really working hard kũũmanya, lakini nũndũ no neekũlasya makũlyo nũndũ taamunĩ wa mbee, mũsumbĩ etaa Ruto my brother, sijui mekĩa sati ona tai. Tai. Iwesa kwĩthĩa no ngwona ve siasa nũndũ nakũlasya ketha manamwĩtaa maekie ũmwĩta ũu nĩkĩ. Ĩĩ, nonaa o taamunĩ wa mbee atetheesye Raila kũtw'ĩka prime minister na ndaamwĩta. Mũthenya ũmwe, vai mũndũ ona Uhuru ndaamwĩta my thief, amwĩtaa my brother. So, ngona ve o siasa. Yeah. So, up to date, I've seen a man who is just a normal human being with his fair share of weaknesses, nengĩ ti mũndũ. Yeah. With emotions like any other person. But a good person, a good-hearted person, ũkwĩkala o nthĩ akesilya kana vaa vena need, mũndũ wĩ metho itaku. Yeah. So he's not that bad, ũndũ describe yawa na commitment syake, kũlingana yu na ala angĩ nĩkomanĩte namo nũndũ because I also had platform na Uhuru wa Kenyatta. Yeah. Na Uhuru wa Kenyatta nĩ different. Yani nĩ ala syana sya Cerelac. Yani ũkethĩa, ovu, yani Uhuru wa Kenyatta taka no mũkũlya, ũmwĩa ũkomie nza. Aseng'a ata, andũ makoma nza ata. Aũkũlya koma wae maeo. Yani ndaamini ũkomia nza nũndũ ũtena lĩu. Yona labda wĩalua ĩ maeo. Yeah. So, wĩthĩa mena difference nene mũno pyũ. Those two are completely different. Now that it calls for that commitment. Yeah. Kwĩthĩa nĩwa identify mathĩna ma andũ. No ũndũ ũmwe ta mũyumbe mũsakũe. If ndũ reach out kũthi vaya nthĩ ũkamanya thĩna sya andũ, ũkamatetheesya ata nũndũ ndũaendelewa mathĩna moo. Yeah. So the fact that nũkũ reach out mũno, ũkesa kwĩthĩa nũkũ reach out mũno na ndanũsaa. Ndanũsaa. Ũkethĩa energy mbingĩ yake kwa ala matwaa syĩndũnĩ imwe. He is very awake, trying to yake avete kanisani. Asante. Na ndinasya ala manusaa na athũku, by the way, tũmwikanĩke wrong. Nakita kwasya ena spare time. Ena spare time. Nĩ mũvea nũndũ wa ũka nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mũka. How I wish ketha nĩtwetha na ĩvinda ya saa, lakini already nĩtũvĩtũkĩthisye masaa. Na ĩndĩ mwene nthĩ ena makũlyo maingĩ tũtanavikĩa na ũsũngĩa. Nĩngũmaandĩka o vandũ, yes, ĩla ũkwĩsa ũkwata mwanya ĩngĩ, tũke tũkavikĩe kũneenany'a namo. Correct. Otherwise, congratulations, na nĩ mũvea nũndũ wa maũndũ ala wendee kwĩka kwa andũ ma Mwala, mũno mũno sector ya kĩsomo. Syana nitethekete mũno nũndũ wa bursaries, na kĩla kana ĩkakwata. Correct. Kwoou nĩ ũseo nũndũ wa ũndũ ũsu endelee kwĩka, endeea na kwĩka ũseo kĩla ĩvinda. Ngai avingũa mwanya ĩngĩ ti karibu kũ Mũtongoi TV. Asante. It will be my pleasure. Tuma salamu kwao. Ketheke onthe, maasila onthe, na familia, twanzie na bigger family ya Mwala. Asante mũno. Asante. Nashukuru mũno. Aya. Asante. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa kĩlungu kitũ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa kuma saa 1 wa kĩokonĩ nginya vau saa syavika. Tũkomane saa 7 nthĩnĩ wa Ũsakũani 2022, ndiũmanyĩthya maũndũ ala mekwĩthĩwa makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wethĩwa nakwa Veronica Syombua, ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syũkĩte. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.